hta nang chyu ngai saw hkrup. Major tat a manu gaw 4 semitone re ai. Question langai, D C na major tat hpa rai? Dai hku san jang, anhte ni gaw mayat na theory hpe e matsing ra ai. Major tat gaw 4 semitone re ai majaw, anhte ni gaw D C na major tat ngu tsun ai majaw, D C gaw unison byin mat ai. Okay, dai gaw e, D C na major tat toi na re ai majaw, 1 semitone, 2 semitone, 3 semitone, 4 semitone. Dai 4 semitone wa ang ai note gaw D C na major tat hpa rai nga jang, E ngu anhte ni mahtai wa jaw ra ai ga re. Okay. C na major tat gaw E rai sai. Ndai hpe yu ga nga yang e, lapran gaw e, 3 semitone rawng ai. Okay. D na major tat hpa rai nga jang, anhte ni langai, lahkawng, masum, mali, 4 semitone hpe wa nya ai note gaw F sharp re ai, dai majaw D na major tat gaw F sharp ngu mahtai jaw u. Lapran gaw e 3 semitone rawng ai. E na major tat hpa rai nga jang, langai, lahkawng, masum, mali, 4 semitone wa ang ai note gaw G sharp re ai majaw, E na major tat gaw G sharp. Lapran gaw e 3 semitone rawng ai. F na major tat hpa rai nga jang, langai, lahkawng, masum, mali, 4 semitone wa ang ai note gaw A re ai majaw, F na major tat gaw A rai sai. Lapran gaw e 3 semitone rawng ai. G na major tat hpa rai nga jang, langai, lahkawng, masum, mali, 4 semitone wa ang ai note gaw B re ai, dai majaw G na major tat gaw B rai sai. Lapran gaw 3 semitone rawng ai. A na major tat hpa rai nga jang, langai, lahkawng, masum, mali, A na major tat gaw C sharp rai sai. Lapran gaw e 3 semitone rawng ai. B na major tat hpa rai nga jang, langai, lahkawng, masum, mali, B na major tat gaw D sharp re ai, lapran gaw e 3 semitone rawng ai. Dai hpe e, quarter note, eighth note hte shaman na. Ngai lai shi sha law law hte saw mi shanu shanat.